Yes, turabahaye mwiriwe mwese abakunzi bacu b'ikiganiro Be Life Show, ikiganiro gica hano kumbonesha kure yanyu ya BTV. Uno musi rero tukaba twagendeye zone Kinama, commune Ntahangwa, muri mairie ya Bujumbura, muri quartier Kanga. Ni Kanga? Ni quartier Kanga. Kanga? Ego. Acha hapana ijya Kanga bambara canke Kanga? Oh, ni izina. Ni izina. Okay, ni muri Kanga. Okay, uno musi rero twaje muri Jamaica yo mu Burundi. Cane gose twaje gutemberera Abarasta. Abarasta, na cane cane ko turi mu kwezi kwahariwe abarasta. Ya, ukwezi kwa gatanu, ukwezi kw'abarasta. Okay, ukwezi tutarya inyama. Twirira isombe. Twirira isombe, isogo, imbwija, musoma, irengarenga, céleri, persil. Ibintu vya vere gusa nivyo twirira. Ego, turabashimiye cyane rero kubona mwashoboye kubona muri kumwe natwe kuva ku ntango. Ndi kumwe rero na mugenzi wanje Ange Negrita Irakoze, nitwa DJ Rafa, Mr Home, Mr Nyumbani. Mu buhinga bw'ivyuma turi kumwe na Niki Chiza. Mu kanya rero tuzoba turi kumwe n'umugwi udasanzwe, basanzwe bakora umudiho wa reggae, ariko kandi bakaba bafise n'ibindi bikorwa bitandukanye vyinshi cyane bijanye n'iterambere, bijanye no gufasha ugwaruka kugira ngo bashobore kwiteza imbere mu bintu vyinshi vyinshi cyane. Turiko turashigikira imbona kazoza y'igihugu cacu, na cyane cyane n'ugwaruka kugira ngo bashobore kwiteza imbere. Imbona kazoza y'u Burundi 2040 na 2060. 2040 Uburundi bwifashe siku 2060 Uburundi buteye imbere. Ivyo byose rero ni kugira ngo ugwaruka rushobore kwerekana impano bashoboye. Ari abibaza yuko umuziki wa reggae ari w'abavoyu, abanywa rumogi, abantu batagira, batashobora kugira ico bimariye. Muraza kumva rero imigambi myinshi cyane bamaze gukora n'ibyo bariko bararangura. Mu kanya rero tuzoba turi kumwe, twagiye. Okay, nkuko twari twamaze kubibabwira, uno munsi turi ngaha muri zone ya Kinama, aho bita Kukanga. Ariko ahantu ni muri Jamaica, murabona amadrapo ni Jamaica. Turi mu kwezi kwa gatanu, ukwezi kwa Rusama, ukwezi gusanzwe guhimbazwamo umunsi mukuru w'abarasta, ariko na cyane cyane aho twibuka urupfu rwa Bob Marley canke Bob Nesta Marley, umwe mu batanguje umudiho wa reggae. So turi kumwe na mugenzi wanje Ange Negrita Irakoze. Bite? Ni sawa. Meze neza? Ndashima, nawe? Komeye. Umutekano. Umutekano nta ngere, natwebwe n'umutekano nta ngere. Agashati wambaye karafise isano. Wayibonye? N'idarapo tugira twambaye. Tugira tuzi cyane rwose. Ahubwo weje sinzi ibintu warimo, wari mu biki? Okay, jewe navuye mw'isi, nzosubira mw'isi, mw'ivu byose. Nico gituma wabonye style yanje ni style y'ivu, musenyi, umucanga, umusenyi, ivu, ibintu nk'ibyo. So turi kumwe rero n'umugwi, mugwi usanzwe ukora ibitandukanye, ariko na cane cane umudiho wa reggae. Uravye style, ibintu byose, uno musi tuza kuba dufise ibintu bidasanzwe cyane. Ariko kandi batubwiye neza yuko imbere yuko dutangura, bagira batwakire, bakire n'abakunzi bacu. Imbonesha kure yanyu ni BTV, Best Entertainment Television. Twagiye, reka rero batwakire. Okay, jewe nkaba ndi mu mugwi wa comedian, nkaba ndi muri Jamaica Jameni Upendo, tukaba dukorera kukanga igihe kirekire ro 11 mene ducika, ro 11 mene ducika na gato, kuko ducika no kuri tuba ducika n'umwete. Hama iyo tubandanyije ko tubandanya, ariko mutwakiriye ku bintu bimwe bimwe muduhaye mwebwe nyene. Yego. Twagiye. Sawa, ama akaririmbo nako ka Jamaica uwo gatoya gusa nabona. Rastaman ndabifuza, no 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 no, Rastaman ndabifuza, no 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 no, hamwe jewe mwosiga nosigada nicuza, Rastaman nicuza nicuza, Rastaman ndabifuza, no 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 no, Rastaman ndabifuza, no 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 no, hamwe jewe mwosiga mwosigada nicuza, Rastaman nicuza nicuza, no no no. Oyo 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 oyo, Ja Rastafari, Ja never die. Yeah, Rastafari, Rastafari wagwan. Eyo. Okay, so twari kumwe rero nuno mugwi batangiye kutu iyo ni introduction, iyo ni imponjo akari inyuma karahinda, turasatura imisozi yose, aba ya izarege zose ziri mu kinyegero uno munsi turazizura yo. Okay, so mbe wavuze witwa nde? Jewe izina ry'amavuko nitwa Rodrigue. Izina ryo mwisite? Ryo mwise bampamagara, benshi bakunda kumpamagara Amagufa, kuko mama wanje ari musoso. Mama yitwa Musoso? Yego. Mama yaciye avyara? Acavyara Amagufa. Murabe papa nawe ni kinure kuko yama yabizi yasho. Ego, rimwe ndabikina rimwe rimwe, mugabo bingiyemwo kuko ni impano. Ni impano? Ego. Okay. Ishishirize ko none. Gatoya. Yego. Nukuri Jamaica, nukuri ni ikintu ca mbere tugize kugira tubumbatire n'urukundo, sawa? Peace and love. Umva, peace and love, umva nakamanyu, nakamanyu k'umutima, umva, nakamanyu tugatangire, sibyo? Tugatangire kuko n'abakera bumvise iyo nuze Bob Marley ariko aririmba, ndumva ngo geng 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 den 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 den. Manake ujya muziho rero uriko urabumva utegeza ucinda utamisha n'amagufa yose agacanyagara. Utanyagaje igufu n'ubutumutumu butahya n'ubunyagara, haginyagaje ubutumutumu, inzara n'ugwiza iza bukebuke, kuko uwo wakoze biri mu kamwemo by'abarasa bakunda Rastaman. Gwatagwa. Uno munsi na munsi Amagufa yatuzaniye comedy, ariko kandi ni dance, eh? Yego. Ah, dance imeze neza cyane. Baba wewe witwa Amagufa, mama wewe ni Musoso, papa wewe ni Kinure, hanyuma abo muvukana? Oh, harimo ba Munoho, harimo ba Biranga, bamwe bitwa ngo ba makuri ba Same, nimba ari kuri peti ba Same. Reka n'ubwoko bwinshi, mama nawe mu kuvyara sinzi ingene abigenza. Niyavyarira ku rutonde. Oya, none gasha, none hajya umuntu, nubona hajya umuntu iyo ariko arakura nabiwe barakura, hajya inyuma nja kurindira umwe agakura, tukamenya ngene dukubitana ibipfunsi. None ntajewe gashana ndiyo mvugira nije ndabaruta bose. None nje ubona, nubona ngaha mumbona hasi konda aha ni kumuka. Bizoza, bizoza, bizoza. Okay, sawa, murakoze cyane. Twari kumwe rero na Mr Magufa. Mu kanya rero tugira twakire umwe mu bo basanzwe bashobora kutubwira byinshi cyane mu bijyanye n'uno mugwi. Ino yari imponjo, ariko na cyane cyane yari introduction kugira ngo batwakire. Hanyuma turashima cyane kuntu batwakiriye. Ego cyane, turashima kandi baduha baduhaye n'akamu ibintu byinshi, baduhaye indirimbo, baduhaye dance na comedy. Twakira no kwakira abakunzi bacu ba BTV aho bari hose, siko? Cyane rwose, barazi no kwakira abashitsi. Neza cyane. Tugushimire cyane, Mr Magufa. Ego, muzoba mukoze, nanjye nzobashimira. Ego, n'Imana irabashimira kandi bazoshimira. Ego, mu kanya rero turabandanya n'ikiganiro cacu. Reka mu buhinga bw'ivyuma badushirire ko akantu gatuma tumira amate, hanyuma turasubira kandi kugira ngo tubandanye n'ikiganiro cacu ca B Live Show. Yeah, we can make it work. We just Kuvuga ido nido rya kino kiganiro cacu, na cyane cyane muvise yuko umugwi witwa Amani Upendo Jamaica, Jamaica Peace and Love. Kimwe mu bintu abantu baba rasta bakunda cyane n'amahoro n'urukundo. N'abantu baba peace cyane, igihe cyose usanga bayaga amahoro n'urukundo. Oh, nta kindi kintu bafise atari amahoro n'urukundo no gushigikirana muri byose, ubumwe, ibintu nk'ivyo. So muri kanya mu kanya rero turafise umugwi, murabona ni benshi, hariho n'abandi bagiye hariya no hino, ni benshi cyane. Ni baratubwira ibikorwa bamaze gukora n'ibindi bafise bariko barakora, na cyane cyane mu ntumbero y'iterambere, ko barafise indirimbo, ibindi bikorwa by'iterambere n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Baraza kutubwira. Kenshi twama turiko turavugana n'abantu, ariko ntituragera ko tuvugana n'umugwi munini nk'uyu. Ni ivy'agaciro cyane. Reka rero twakire umwe mu ndongozi no mugwi. Reka tuguhe kaze muri kino kiganiro ca Be Live Show, na cyane cyane kumunesha kuri yacu ya BTV. Sa murakoze cyane, turashimye cyane twivuye inyuma ukuntu mwatugendeye uyu munsi, ni agateka gakomeye cyane. Turabakaribishije kwanza, karibu iwacu muri zone Kinama, quartier Kanga. Mwakoze cyane kutugendera aha. Tukaba dufise ishyirahamwe ryitwa Association Ine Jeunesse Ami Chama Upendo, ryavuye mu ishyirahamwe ryari rihagarikiwe n'umuhisi wacu duha twibuka iminsi yose, Bob Marley. Turabuzukuru biwe, twaravuze ati ntibyohereraho, iragi yadusigiye ngo turigumize uko turifishe ubusa. Twarakurikiranye tubona ati natwe ntitwoguma twicaye, niho twashinze rirya shyirahamwe kugira dufashe abana benshi bari mu mabarabara badashoboye kumenya ukuntu bokwifata mw'ibi bihe tugezemo. Turigisha abana benshi barara hanze, abantu bakora ubusambanyi, tukabigisha ibintu bashobora gukora batagendeye mu izo nzira. Bishobotse abo twigishije bigakunda, turabarangira ubuzi ahantu mu bihugu bitandukanye. Hariho nk'abantu benshi bashobora kumbona ati uyu muntu mbere ko yicaye ngaha afise akadarapo ka Kongo ku muzu. Je ndi Umurundi, lakini ndakunda Kongo cyane kuko ndamaze kuyikoreramo igihe kinini, ndamaze no kuyishyiramo abakozi benshi cyane tubakuye mw'iyi zone Kinama, bari babayeho nabi, baramaze kwiteza imbere benshi, barakora ubuzi butandukanye: gusudira, kurima, kugura ivyuma bazana guhingura ama fer à béton ku ma usines y'iwacu aha kwa Musumba n'ahandi hantu hatandukanye. Ibintu byinshi bagenda barakora, gusatura imbaho, ni ibintu byinshi cyane bakora bitandukanye. N'ubu tubandanya dutwara abandi bakozi, tubarose ngaha turabatwara, tukabashikana ku kazi, bagatangura akazi. Ama documents turabaronderera, bo nta bushobozi bafise bwo kuzirondera, ata kintu tubasabye, kugeza aho ubushobozi bw'iwacu bugera. Uyu mwanya tuvugana n'imyaka tumaze dukora, ubushobozi bwamaze kutubana buke bivanye n'aho twatanguriye n'ingufu twari dufise, ko twakora ibintu byo gufasha twe, nta nyungu twari tubifisemo. Inyungu yari ijya yo gufasha abana bo mw'ibarabara no kwigisha abandi bantu benshi b'abarasita bari bazi ko ari ukwirwa mu mabarabara, banywa inzoga, banywa amatabi. Tubigisha ubuzi butandukanye. Twamaze konka imigwi, harimo abantu bashoboye gucapa, bagacora ibintu bitandukanye. Twamaze kuronkamo abamekanisiye, twamaze kuronkamo abantu bashobora gukora imbabura, twamaze kuronka abantu bashobora gupyatura amatafari mabisi, ibintu vyinshi, bakayaturira akuma, n'ibindi bintu byinshi, abajya kurangura amavoka hirya no hino, imiwi, ibintu byinshi bitandukanye, abarimyi barima imiceri n'ibindi n'ibindi. Twamaze kuronkamo abantu benshi hano, n'abakozi bo mu nzu turabatanga babadusabye, turabashyikiriza ahantu mu mashyirahamwe henshi bafise ibintu bagurisha, ibyuma, amabateri n'ibindi bintu byinshi, amateleviziyo. Baramaze kutumenya, babifise baradutuma n'amamodoka, tugahiganwa mu bandi. Nta bushobozi dufise bwo kubigura, kini tuhiganwe tugatsinda, baradukopesha amahera ku mabanki, tukabigura, tugasigana inyungu, banki tukayungukira, tukabasubiza amafaranga yabo mu mutekano. Natwe ajya amahera baduhaye, duca dufasha abana bo mw'ibarabara gukora ibikorwa rusange, kubatekera mw'indya, kugira igisagara cyacu kibandanye gitera imbere. Ohohoho, umvise neza yuko yagerageje gusorangura, aratubwira byinshi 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 cyane ku bijyanye n'ibikorwa bamaze gukora, yaba ibikorwa bijyanye no gukora ibikorwa rusangi, abana, ugwaruka ruja gukora mu gihugu kibanyi ca Kongo, abaja gusudira, abaja mu bijyanye n'uburimyi, ubworozi, abakozi bo mu nzu, ibintu byo kugura no kugurisha ibidandaza bitandukanye, gufata amafaranga y'ingurane mu mabanki, kugaburira abana bo mw'ibarabara no gufasha abana b'abarasta kwiteza imbere. Ivyo ni ibintu byinshi byinshi cyane. Wabyumvise? Yego cyane, nabyumvise. Ni umugambi mwiza, ni umugambi wo gukangurira abantu gukura amaboko mu mpuzu ndetse no kubakura mu ngeso mbi nk'uko yabitwiganiye. Ariko kandi reka tugaruke mu muziki, kugira ngo tuganire iby'umuziki cyane cyane. Je numvise avuga ko harimo, ngira birashoboka ko hoba harimwo n'abigeme mu gisata kimwe kiri muri iryo shirahamwe ryabo mu bijanye n'umuziki. Nshaka kumubaza, mbega mu bijanye, usibye ibyo bindi bikorwa babafasha, mbega mu bijanye n'umuziki na cyane cyane w'umudiho wa reggae bimeze gute? Babafasha gute? Mbega abo bigeme bobo bakora ivyo bikorwa bagaca basubira no mu muziki kandi? Ego, murakoze cyane. Abigeme turabafise benshi benshi cyane, hariho n'abamaze kumenya ibintu byo guteka, bahamagara ahantu henshi hatandukanye, bakajya gukora akazi ko guteka mu manza ahantu hatandukanye. Ibintu by'umuziki wa reggae turabikurikirana cyane, turafise indirimbo nyinshi twasohoye, kini bagenzi bacu tuzifashanya. Hariho ahantu bari badutumiye ku rubanza, niho bagiye. Nacyo kintu dushira imbere, dufashijwe na Bibiliya, turasoma, tukaraba ahantu dushobora gutangurira naho twohereza mu bwitonzi nangere, kugira ntihagire ikintu gihava cyononekara, kugira tugome dufatanye mu nda. Dukoresha Bibiliya cyane cyane. Iyi Bibiliya mukoresha, na cyane cyane mwisunga umurongo wahe muri Bibiliya, na cyane cyane mu bikorwa musanzwe mukora? Umurongo twisunga cyane cyane, turisunga ahantu umwami Nuze yakoresheje kwica Naboti, amuhoye akantu k'akarima gato bari karakiwe, abonye agashaka nawe aho hantu ngahakunde kugira ahakoreshe, nawe avuga ati: "Sinoguha akantu Imana yangabiye." Hama umwami akoresha ukuntu uwo Nuze Naboti yopfa kugira amunyage ako karima kiwe. Kini aho ikibi yamugiriye, we yahuye n'ikibi gisumba icyo. Yakoreye Naboti, akini byahereye kucyo yamutangiriye ko aho amaraso yiwe yahasheshe, ayiwe nawe imbwa zayarigatiye ku murima nk'ujya yanyaze Naboti. Ndibaza ibyo bikurikira ari ibyo bya mbere, abandi barashobora kubandanya bavuga ibindi. Nk'icyo rero, n'akahe, n'ubuhe butumwa, ufatiye kuri ibyo icyo nyene, n'ubwo butumwa wotanga na cyane cyane ku buzima bwa minsi yose, ufatiye ko mwebwe musanzwe mukurikirana umuziki wa reggae, umudiho wa reggae, watubwiye n'icyo gisomwa musanzwe mufatirako, n'ubuhe butumwa umuntu yofatirako mu buzima bwa minsi yose ufatiye kuri ico gisomwa? Fatiye kuri icyo gisomwa, ukuntu nagikurikiranye n'abandi tubandanya tubigisha, niho twaciye dukurikirana iyo kuvuga ishyirahamwe rya Jama Upendo, ati mukundane, mureke kubandanya mugwanira iby'isi, mukunde isi n'ibiyiriko, mutagwaniye n'abo mubisangiye, mubandanye ubuzima n'ibiriho byose, yaba inyoni, igikoko, igiti, icyasi, mucyubahirize mu buzima bwacyo, mwihangane. Ikintu umuntu akunyaze, ntuzomukurikirane ngo umwihore, ngo umuhore kijya kintu. Icyo akunyaze nawe azonyagwa mu nyuma ibisumba bijya yakunyaze. Uzobandanye umusabira, mugome umubona ku isi, mugenda muganira, anakuramukije uzomuramutse, atakubonye umuramutse, iwe azobona ivyo yagukoreye ko ari bibi mu nyuma. Murakoze. Murakoze cyane, ubutumwa bukomeye cyane, ubutumwa bukomeye cyane. Abantu bakurikirana umudiho wa reggae, abarasta, twavuze tuti tugitangura tuti ni urukundo. Urukundo hamwe n'amahoro. Amahoro, kuvuga naho umuntu yokugirira nabi, utegerezwa kumwihanganira, ukamusengera. Kumbure Imana niyo iyihorera, niyo yihorera Imana. Kandi we ashobora kuba yagutwaye ipantaro no munsi, ejo Imana ikihora ikagutwara garde-robe. Usanga garde-robe yawe yose yagiye. Oya, yanje. Sindiko navuga ngo nayo hari ipantaro y'umuntu atwaye. Oya, nuko nawe natwaye. Cyangwa kuri yagiriza. Oya breba, oya, sinenda bitahuye. Woshaka kunya, okay, umuntu ashaka nawe yabishize birebire. Oya, nuko sinagize Nuko umuntu birebire. watwaye ipantaro. Nuko ije nta muntu natwaye ipantaro ma akami, nuko oya, jana nabitahuye nabi. Okay, nabitahuye. Yavuze ati umuntu nk'ubu bakwivye ipantaro, Imana yashaka kubikora, uwo muntu yayikwivye bakamutwara garde-robe. Ego, turacyari n'ikiganiro cacu, na cyane cyane turacari mu gisata c'umuziki kuko nico catuzanye. N'umugwi w'abantu benshi, n'umugwi harimwo abari inyuma, na cyane cyane abaririmba batubwiye yuko bafatiriwe gatoya. Nshaka kumenya mu bijanye n'umuziki batoranye gute? Nyanya kuririmba si ibintu by'abantu bose, hariho uwumviriza ukavuga tu biragendeka canke uyu ntarimwo. Na cyane cyane guhura mwese mufise iyo ngabirano, byagenze gute kugira bahure mu bijanye n'umuziki? Ego, murakoze cyane. Kugira abo bantu duhure, tugome dutorana, cyane cyane byavanye ukuntu umuntu agenda atembera, agenda abona ibintu bitandukanye. Ndamaze gushika mu bihugu birenga nka bitandatu. Ndaze gushika Congo, Uganda, Tanzania, Zambia, Kenya, Malawi, niho maze gushika aho hantu, no mu bisagara byinshi bikomakomeye by'aho hantu. Ndamaze gushika aho hantu, sinagendera mu bisagara gusa, naragendagendera n'ahandi hantu, mu bantu, mu bintu by'amashyirahamwe, ahantu mu ma usines bahingura ibintu. Hariho nk'ahantu Jinja bahingurira ibyuma by'ama fer à béton. Hariho nk'ahantu Kongo, ahantu bita Kabimbi, bimba amabuye ya bakuramo sima, ahantu hari résine ikomeye cyane. Hariho ahantu iyo za nuzenya Tanzania baringurira nuze itabi, ahantu Rujugiro ahingurira itabi, nuzenya Zanzibar. Aho hose ndamaze kuhashika, ngenda ndazunguruka, ngenda ndaraba. Hariho ahantu barimira itabi, ahantu bita mikoa ya Rukwa, iyo za Pinusi. Twashorera imwanza Tanzania, ndabona ukuntu imbaho zishobora kuvamo matera, ndabibona byose ndiko ndabandanya icyo gikorwa. Hariho abakozi benshi, abanyesonga n'ahandi hantu batandukanye. Guciriyemo, twashaka kumenya uko mwahuye n'abo bantu mukorana ico gikorwa cyo kuririmba umudiho wa reggae. Na nyarya tubwiye ko ahari ahandi bari batumiye kugenda kubateramisha mu bijanye n'umuziki ahanini. Niho haho narishise, murakoze cyane. Maze kuzunguruka aho hantu, aho nagiye ndabona umuntu ashoboye igikorwa cyo kuririmba, tuganira, tugendana, nagenda ndagerageza kumuhamagara ati uzotugendere, akatugendera. Aje aha kuri Jamaica, twatanguye turi nk'abantu batanu, akamara nk'iminsi 5, 7, nkamurihira itike kugenda no gusubira inyuma, akava ngaha hari ibintu atwigishije. Twarondera inyigisho gusa, ntitwashaka ngo agume ngaha. Niho benshi baza, twari tumaze gutumira nk'abantu batandukanye: hari uwavuye Kongo Goma, hari uwavuye Tanzania Dar es Salaam, hari uwavuye nuze, hari uwavuye Uganda munuze Jinja, araza ino baratwigisha. Bagenda batwigisha ibintu bitandukanye, turamenya ibintu by'imiziki, baratwigisha n'indero dushobora kubikurikiranamo bivanye n'umuziki wa reggae. Ibindi tukagenda tubikurikirana ku matelefone. Hama ba bantu niho twagiye turahamagarana umwe umwe, ubu byumvise igikorwa turimo ngaha, tubaza ati noza tukifatanya, twamubwira ati karibu, akaza, tugenda turonka umwe umwe, umwe umwe. N'ubu turamaze kuronka nk'abantu b'abaririmbyi bashika nka 12, hatavuyemo, havuyemo abo dusangiye iki gikorwa. Iki gikorwa twari tumaze kugishikamo turi abantu 340. Kongo na Kenya na Zambia tumaze kungika abantu 160. Ego, murabona neza ko ari igikorwa ciza. Ni igikorwa kiretse umuziki wonyene. Umuziki ni kimwe mu bisata basanzwe bariko barakora, ariko gusa bakamenya neza yuko umuziki amwe n'igikorwa c'abarasta gishobora kubafasha kugira ngo bashobore kwiteza imbere. Kumbure urundi rwaruka rurashobora gufatiraho, bakamenya neza yuko barashobora gufatanya yaba umuziki n'ibindi bikorwa by'iterambere. Mwumvise neza yuko bamaze gutumira abantu batari bake kugira ngo bave mu bihugu basanzwe babamo, bakaza ngaha bakabigisha inyigisho zitandukanye, ibijyanye n'umuziki wa reggae, ibijyanye n'ubuzima, ibijyanye n'ukuntu bashobora kwiyungunganya. Ariko kandi si ivyo gusa, bamaze no kurungika abatari bake mu bihugu bitandukanye, yaba muri Zambia, yaba muri Congo, muri Uganda, muri Tanzania n'ahandi, abantu barenga 140 bakaja gukora ubuzima, bakaja gukora ibikorwa bitandukanye bishobora kubafasha mu buzima. Kumbure rero ni vyinshi cyane. Reka ndamubaze rero, abo bantu baja gukora, abo bantu murungika mu bindi bihugu, murabona neza ibikorwa baja gukora bibafasha kugira ngo biteze imbere, bateze imbere n'imiryango yabo? Murafise ico twokwita igishinga ntahe c'abo murungika, bakavuga bati ca gisata kivuga imidiho ya reggae, ca gisata tuhora duhurukiramo muri Jamaica, muri Peace and Love, ahantu benshi bashobora kwibaza bati bamaze kumva reggae, bamaze kumva umudiho wa reggae, bibaza yuko ni ahantu ho kunyura umogi, ni ahantu. Ho kwigisha ingeso mbi, ahantu abantu benshi benshi bariyumvira uko. Ndibaza namwe murabizi. Murafise igishinga ntaye cyerekana neza yuko ibikorwa mwakoze bifise ingaruka nziza mu miryango, bifite ingaruka nziza muri abo bantu? Shimye cyane kandi mwabajije neza, turabashimiye. Igishinga nawe turagifise cya mbere. Ndibaza abantu benshi bamaze kubona imodoka zitandukanye, amabato azana ibyuma babikuye mu gihugu cya Kongo, biza guteza imbere igihugu cyacu, guhinguramo amaferabeto, amatore, amakoroniyeri. Icyo gishinga nawe cya mbere notanga. Ibindi bitandukanye, baramaze benshi ku zino baragura amaparasera, barubakisha amazu, n'igikorwa kinini cy'iminsi mikuru tugoma dukora, baratanga intererano nini cyane kugira babandanye bafasha iterambere ry'igihugu cyacu, bavuga ati ivyo ibizoshoboka byose binashobotse mushitse ahantu bishoboka ko twovugana n'ubushikiranganji bw'igihugu cyacu, aho abatwara mu gihugu cyacu aho abandi bantu mwozobaha agatelefoni natwe tukavugana, tukababwira neza, tukidondora n'aho turi, ivyo turiko turakora, ko turiko turarondera igihugu cyacu, ko tutagitaye. Niko batubwira aho bari iminsi yose. Ego cyane, turacabandanya n'ikiganiro cacu. Mbiga dusubiye mu muziki kandi, yatubwiye ko bamaze gusohora indirimbo nyinshi zo kuririmba, turetse ibindi byo gufasha bamwe n'abandi baja hanze. N'icahe kuvuga ngo umugwi wacu uratanguye gukora igikorwa cyo kuririmba? Hari ryari? Bamaze gusohora ibikorwa bingana gute? Ibikorwa byo kuririmba nyezi naho twabitanguriye, kuva dutanguye ishyirahamwe ryacu, turamaze, twatanguye ata ndirimbo turagira kini, turamaze imyaka 5 indi ibikorwa byo kuririmba tubitanguye. Icyo twari twarabuze abantu badukurikirana, batwitangira. Twovuga uyu mwaka kariwo wa mbere abantu bo ku maradiyo biyumviriye kudukurikirana, babonye ibikorwa turiko turakora. Kini chef de quartier yaradukurikirana na chef de zone ya kini, ibindi bisata nivyishiramo kudukurikirana, ko baguma babona ko turi abantu babanwa umogi, boba bagira gute kini, bakurikirana neza ngo barabe ibikorwa turiko turakora. Nicyo n'amadokima twari twayarondeye kugira babone ukuri duhagazemo, ko tutari muri bya bindi baduharugwamo. Gituma indirimbo turazifise nyinshi, kini ni ahantu turazisohorera, ko tutari bwarumwe ahantu tuzisohorera. Turose ikibanza tuzisohoramo tuzisohora. Turafise indirimbo 12. Si indirimbo 12. Mbega aba turi kumwe ngaha nta ndirimbo nimwe bashobora kuba bazi kugira ngo baducishirizeko? Ego, uyu imwe arayizi, uyu hamwe n'uyu arazi iyindi, izindi ziranditse ahantu ziri kumwe. Abandi bari kudufasha kuzisigura neza bagiye batandatu, twabarungise n'abafise ibitari, inanga, ibiki, hari ahantu bagiye gufasha, hari urubanza bakunda kudutumako ahantu henshi n'ahandi, tukajya gucurarangira abantu, guteka, turabishoboye byose. Ego, murakoze cyane. Reka rero mu kanya tubandanye n'ikino kiganiro cacu mu binga bw'ivyuma, basubire kandi batumirira mate, hanyuma tuzoba tugarutse ngaha kandi kugira ngo tubandanye n'ikindi gice, tumvirize n'akadirimbo kumwe mu basanzwe bari ngaha muri uno mugwi, kugira ngo tubandanye turyoherwa. Turi kuri Facebook, Instagram, Twitter, TikTok hamwe na YouTube, hose ni BTV Burundi. Ego, ikintu kimbabaje cyane ni kuri Twitter. X. Twitter irafise ikibazo cyane. Mu bisanzwe umukunzi wawe wa kera ayitwa gute? Mu X. Hanyuma X yacu ya kera yitwa gute? Ah, no. X yacu ya kera Twitter. Mu bisanzwe Twitter yari gutangura na X, hanyuma ikacitangura ikaza ikaba yitwa Twitter. Twitter ubu yari kuba yitwa Twitter, hanyuma ikaba yatangiye kwitwa X. Kuba tutangwa kuvuga tukavuga tuti kera yahora yitwa X ubu ni Twitter. Twitter. Ariko ubu ni X. abatipe Ah, baracangana. ah, oya, ego mu X ashobora kuba Twitter. Nta makuru ufise. Umu X ashobora kuba Twitter. Na Twitter ikaba X. Ye. Urakoze cyane. So reka turindire rero, mu X ashobora kuba Twitter. Sindabitahuye. Ntacyo ndagutanga. Ufise diplome ya bayita gute, LP, lycée pédagogique, nico witahura neza. Okay, sasa turi kumwe n'umurasta ngaha, mukanyagira duhe acapella. Mr. witwa nde? Mr. Chancharo. Chancharo my everybody. Siramo kanya. Chancharo my everybody. Chancharoma everybody. Okay. Bagi. Nkaba ndi umurasta aho ngaho muri Jamaica, amani na upendo. Nkaba afise akaririmbo kamwe noshobora gucishako ka rasta ya Jamaica. Twagiye. Okay. Jamani upendo numugwi utetse imbere rasta. Jamani upendo numugwi utetse imbere. Jamani upendo numugwi utetse imbere rasta. Jamani upendo numugwi utetse imbere rasta. Aba rasta twese aho turi turashobora kukurikira Jamani. Jamani upendo numugwi utetse imbere rasta. Mu bikorwa mu iterambere ukuntu dushobora gushyira nako tugakora ibitetse imbere rasta. Amani upendo numugwi utetse imbere rasta. Jamani upendo numugwi uteze imbere rasta. Reka ndababwire mwemwe baba rasta, reka ndababwire yemwe mwaba rasta, muze twese dufatane mu nda duteze imbere Jamaica. Jamani upendo numugwi uteze imbere rasta. Jamani upendo numugwi uteze imbere rasta. Ya Chancharo my everybody. Wa Jamaica. Chancharo my my everybody. Chancharo my everybody niyo turi kumwe wabonye. Jamani upendo numugwi uteze imbere rasta maniga. Yo baba we. Sa twari kumwe rero ngana Mr. Chancharo. Oyo. Kuno kwezi rero kurasara. Ni ukwezi kwa le 11 mai, ukwezi kwa le 13 mai, le 13 mai rero ni jewe. Ukwezi kwa le 3 mai, Nuko wanje. Ukwezi kwa le 11 mai, kwa barasta. Ama kwezi kwa le 13 mai ni kwiwanje jewe. Siko? Kuvuga ngaha turi kumwe n'ukwezi kwa barasta, ukwezi kw'abantu bakunda peace and love, abantu batikoroga, bativuruga, Bakundana, bakundana, baciye bugufi, bafise indero. Ibintu vya None kuhoza. Kuhoza ibintu vya gute? Oya. Ibintu vya gute? Hari ibintu wari uvuze sinzi ibyo. Okay, sawa. Ibintu vya ariko abantu barakunda kuvuga ati ngo mwebwe murakunda sana isogo. Isoko zisumba inyama, kandi nta murasta arya inyama, kandi nta murasta yankana. Niyo mpamvu twese tuba turi peace and love, tukaba turi abantu twese dukundana, tugashiranako, tugatahurana. Abantu bakunda kurya inyama bakunda gusesa amaraso. Ni abantu nyene uca uvyumva nawe, ni abantu basesa amaraso. Isombe. Isombe. Oyo. Yagenda bizima brochette. Abana, abantu banjye ama brochette. Sinzi. Ni kurya isogo. None ko Isogo yesu urazi isogo. Ntaco nzi. Renga renga. Ndazizi. Imbwija. Sombe urazizi. Imisoma. Ibintu bya vere gusa. Yego. Yego. So ibintu bimeze hasi ibyatsi. Yoki. Isombe. Ariko ntimutahura ibindi bintu, please, please. Ibintu muriko murashaka kudushiramo sivyo twavuze. Ibintu vy'isombe, sogo, ibintu vy'imbwija, ibintu vya vere vere. Vere gusa. Yego. Nta kintu ca Wewe umaze kurya céleri, salade ya céleri? Yego. Okay. Nibyo twako turavuga ubundi. Céleri, ibintu nk'ivyo. Okay, so Chancharo ni niwe twari kumwe ngaha. Na urafise akandi karirimbo? Ndagafise, mugasi ndagatunganya neza. Ngabo gusa nokabacishirizamu. Twagiye. Nak'ibiterwa, kubera Jamaica irakunda ibintu vy'ibiterwa. Iyi si yacu twese Imana yayiduhaye kugira tuyikorere, tuyitere ivyatsi, isombe nizo soko zose tuzozikora. Nako nyene. Ye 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 ye, oyo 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 yo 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 yo, isi yacu tuitere mwisombe, isogozi, oyo oyo oyo. Ayayaya, so iyi ndirimbo iraryoshe, niyasohoka tuzoyibacishiriza mu kiganiro ca Be Live Show. So wewe ubwawe, ino association canke uno mugwi umaze kugufasha iki mu kwitunganya, mu kwisuganya mu buzima, ibintu nk'ivyo? Uwo mugwi ndawushimira cyane, umaze kumfasha ibintu byinshi. Kera ntaraza muri Jamaica nabona yuko ari abantu umenga nyene ni abantu b'abapfayi, bata mutima w'urukundo bafise, mugabo nkabona nyene barenganye, nkavuga ati barya n'abantu babi. Mugabo amaze kwegera bakambwira ingene Jamaica ibimeze, abantu bashira hamwe, nyamba bafise 1000 bagisangira uko, nyamba bafise akazi barahana, bagata bakavuga ati mugenzi wanje arafise akazi, genda guhe, ugasanga kwiteza imbere nyene niko kuko tuguma dushiranako. Icyo umaze kumfasha catari nuko kera nyene nari umuntu ntazi n'ibintu vy'indirimbo ingene bimeze, mugabo nk'ubu ndumva yuko mu minsi iri imbere ngiye ku murongo nzohava ngenda nkashika kure, nkakurikirana reggae ya music, ugasanga nanje mbaye rasta nyene nka kurya kwa Bob Marley, Lucky Dube, nkuko nabone batanguye buke buke nkuko nyene. Ico nico nashimira Jamaica, imaze kumfasha hanini gose, kubera irandangira akazi, nkiga n'umuziki. Ivyo vyose ni ibintu binteza imbere mu buzima bwanje, ico novuga amaze gushikako. Yes, tugira rero tutumira amate, hanyuma kugira ngo tuze turangirize kino kiganiro cacu. Mu kumira amate tuca tugira uku: Jamani, upendo numugwi uteza imbere rasta. Jamani, upendo numugwi uteza imbere rasta, oyo ja. Ego, mukanya duheza muri mood. Okay, sawa, reka rero tumira amate gatoya, hanyuma tuce tujya imbere rasta. Okay, turi kumwe na Magufa, niwe yatwakiriye. Mukanya agira duhe nawe nyine agace k'indirimbo yiwe, hanyuma tuzoba turiko turarangiza. Ku mutima wanje muwarasa, ku mutima wanje wambaye rasawani. Ngwiyo je ndirimbiye rasamani, ni kubera jewe ninya ibigwani, niyo mpamvu je nguma ndirimba rasamani, niko jewe mbanase ra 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 rasamani, simbanase rasamani, mbanase bajya bavuga azadani. Iyo ni butse. Chandirimba Rasamani, Rasamani iri ku mutima, Rasamani ntiri ku majambo, Rasamani yubakira mu rukundo, Rasamani nibyo nyene iri ku mutima wanje. Rasamani n'umutima wa Afrika, Rasamani n'umutima wa Burundi, Rasamani fata ku mutima, nunde kure kandi ntunje kure. Yo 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 yo. Wa menshi cyane kuri Magufa. Oyo. Indirimbo ni Rastamani iri ku mutima wanje. Rastamani ni vyose. Rastamani umutima wa Afrika, Rastamani umutima w'u Burundi, Rastamani fata ku mutima, Rastamani njana nanja uja hose, Rastamani, Rastamani jara safara wagwan. Wagwan. Okay, urakoze cyane Mr Magufa kuraka karimbo baduhaye. Mukanya rero tumira mate gatoyi mu buhinga bw'ivyuma. Imana ishimwe cyane. Ja Rastafari twari ngaha mu Kinama Kanga muri Jamaica. Twaryohewe cyane, turabashimiye cyane kuntu bashoboye kutwakira, batwakiriye neza. Mwumvise vyinshi ibi vy'ingirakamaro bishobora kudufasha mu iterambere ry'igihugu, ingo n'imiryango, ariko kandi no kuduteza imbere twebwe na cyane cyane muri ya mbona kazoza Uburundi buteye imbere mwaka 2060, Uburundi bwifashe mwaka 2040. Mumba nabicuri sinashaka ndagupoteze ariko ico kintu cha kimeze neza cyane. So turagiye rero nino ndirimbo Rasta Rasta siko. Turabashimiye cyane kubona bose bashoboye kudukurikirana, ariko turangirije nino ndirimbo. Murabona rero ko tuhejeje ikiganiro siko? Murabibona abantu bariko barabibona ko tuhejeje ikiganiro. Turagihejeje no kuri ikiganiro. Hanyuma ya ndirimbo Mr Chancharo twagiye tugirire rero igitero tugira ngo chorus tugira turangize. Okay. Rastamani n'umugwi uteze imbere Rasta. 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 Oyo oyo oyo. Reka ndababwire Rastamani n'umugwi uteze imbere reggae. Rastamani n'umugwi uteze imbere Rasta. Rastamani n'umugwi uteze imbere Rasta. Rastamani n'umugwi uteze imbere Rasta. Oyo. Tuma chewe nkunda Rastamani niko chewe nkuye kure rwose nkashika muri Rastamani. Rastamani n'umugwi uteze imbere Rasta. Oyo oyo. Rastamani n'umugwi uteze imbere Rasta.